Therepo niphai 28 Duarbagori constituency keparlo volunteer Rawan Teron arong along PMAY-G ahemso Duarbagori constituency VDC chairman Sarko Rongphar arideng pen phita kangtipon. Labangso phita kangtipon along Nilip block Gram Sevak Mondor Terang pen me charipon. Lapen aluhi aman apeng pen kachetongdun lake Duarbagori VDC chairman Sarko Rongphar, VDC members Protima Rongpharpi, Nilip engineer Harsing Engleng, Sarthe Teron, polling secretary president atum chetongdun. Lapen ke pini hompho an phita ingtipon labangso PMAY-G ahemso ke keduk thektik atum aphansi panongpi. Lasi chiklo jonthom phli angbong kapatangdapji aphansi bor-iponpo pusi VDC chairman Sarko Rongphar pen ningjepon. Lapen ke labangso amount ke 1,30,000 an do puta Thaihuri pen Amos Ingti. Pon ahem lo di. Lasi laso ahem keklem ponji abangke nanglitum abangke lahai rod cement kechiridam pen ya kechiridam dak tahai pusi Pu Teron sangho aphansi lahai nangpacherap dun aphan aku pi pon jo. Lapen laso along kadokave nanglang charli aphan ke pu engineer dolo, pen pu Gram Sevak atum dolo, pen gaonbura atum dolo, pu nanglang charli dunpo. Lasi nangli methang sitame pu un-an pen pu pine pina cherap dun pilok pilak aphan pu cherap dun bomo. Pen an ke nelitum patangdap pon jap aphan nelitum pon-ipo. Dei. Dun olo, apoisa ta khoros olo sitame alangtum nangbonai pipe. Ako poisa chevan ding nangnamdun sa ai. Lake nangpisi nangpidunde, nangjorunde. Ako hala nin krepho bak lo dun chomot pupo. Pachong-ong pon chomot puta chuneng ta nangkiputanglo. Pachong-ong pon chomot pulo. Oh, kopi pelo ante? Kopi pelo kakang-ong ponji ke? Kang-ong pute lake ingho pen lo. Ingho pen lo. Oh, lake, oh, nangho pen chong-ong pon chomot pu chuneng ta la. Ante komatlo lake nangpu ke nangho pen? Lake secretary masi nangpulo ke sot angpulo. Secretary amen pulo? Jiten Teron. Jiten Teron. Jiten Teron, secretary Jiten Teron si la nangho pen ong pon chomot pusi nangpu pu. Chuneng pen lo lake. Ako chuneng ta nangpaningjedun longledet mati. Chuneng nelitum ningjedunji puta. Nelitum nangpaningjedun longledet. So, secretary chingki me sang nangkipi nelitum sok puru ke phiyu si kepacho. Nelitum ke phiyu ke pacho kali nelitum kesang mas asok masi ave nelitum ke. Long unde di. Long unde. Arje ke me atum si long aphan pire ret pu ke ante. Lalo ante. Konat si kaningje, komat along si kaningje lake. Ladak si kaningjelo, ladak atum ano, arje keme keme atum aphan chao sang pidun tha lake. Sok atum ta dolo lake. Kalang. To cholo. Te nangli men si thai ma? Neli men ke Christian Sepi. Na to. Ladak Thevang sok ma. To, cholo. Mukha nelitum un-an pen laso keduk kelak atum aphan kerap ponji aphan nelitum bor-i ponlo, lapen an kepaprap ponji aphansi nelitum sisik ponlo. Dak ke sir labangso ahem ke amount mate tangka ke ko-an bak? Tangka ke kadokave 1 lakh 30 do. Lapen ke ladak job card, laso mane 22,000. 95 man days. 95 man days. Dak ke sir, birta kelong ateng ke. Pini dak kachetong dak Rawan Teron rong asar, lapen ke block engineer, Gram Sevak atum, lapen dak VDC member, lapen ke dak local committee keja atum. Pini labangso asai nelitum kedeng pon ke lahenlo, je Prime Minister jitu amang keman keduk kelak atum aphan labangso hem kedo muve kethak muve aphan kerap ponji aphan pura Awas Plus PMAY-G pu ahem sanction lo. Laso ahem Nilip block masi nangklempo. Duarbagori under kadokave hum 300 sose hem an dak do. Lasi laso ahem kekim kerang pon kepangcheng ponlo nelitum pini. Lasi labangso pini ladak hum 5 an nelitum labangso nujok kesom asai deng ponlo. Lasi la-an sose ladak prai hum kre ke lake government pen abang ke latum aphan sanction nangpo. Lasi sir labangso ahem ke aningkan kangthim damde ma achiklo jon 3 4 lapuson laso angbong si patangji mat tangte sir. Ini nelitum kematha abang ke chiklo jon 3 4 angbong patangji pusi ke bor-i le he. Seta non ke barkha tang le lo mati. Ave cheng apor. Aje hak adim abang ke hormu kepon kevan ke siksak ta dolo he. Lasi un-an nelitum paprap ponji aphan bor-ilo. Pen labangso ahem ke kom amount pensi labangso ahem patang nangji pu alam dokokpo, lasi beneficiary methang un-an kecherap nangji. Athe non alangtum chinilo ke rod, cement ko-an ador keso, labour ta ador keso. Sitame government ke ya non tame asap ta keraplo mati. Laso along beneficiary methang un-an kechebor-i nangpo. Choro lo sir. mobile apps along si ke-entry titi mati di. La yes keber nangji adim ta no berong tahai. Nangtum ne pen abang ketong. Ketong. Aju aju ta klem titi laso survey kuri. Lasi error abang do tahai mene. Konane ke keduk vok amonit ta longledet lo mene. Kalang. Kona dolo mene. Dei. Kalang. Lapen pelo po keplang amonit ta inut banghini longle lok lo mene. Lake mistake ke nelitum ta do. Do, do, do. Lake nelitum ta chitikar lo. Choro lo nang lapu-an klardak nang. Observation points do do. Labang ke. Mane as per guideline si kedam le, kedam. Kalang, kalang. Te kisuman atum abang ke ako gari ghura do ta longpo ti laso aphuthak ke ante kopi lo ante nanglitum department hoi pen kipi thuji ke. Laso alam abang mane pilo pupo ho. Ke-survey ahut hedi. Survey. Nelitum official staff atum det le ke-survey ahut ta kali. Laso nangcherap Ala atum political ta leader atum si dokok iti pu kali, kali, survey ahut la, laba. Lapuson alam ta kali he. Te nelitum ta methang mane pilo po manpower concept mati, kalang, office along. Lasi methang mane, ko mane gram sevok ke mate neli ta isi alam lo. Kobar un ada lo, ke la survey aphan ta isi fixed time frame pikok ke mati. Nilip constituency keparlo Panjan along NGO Holistic Life Transforming and Empowering Community atum pen Sam Hanse arong lapen Poisa Ingti arong pen chenglok arong arong ingchin alongthu mate chuka ronpon. Laso keronpon along isi along pen anam sika 300 enponlo. Lapen form ka-fill up dun inut pen sika 20, inut pen sika 50, lasonsi ke-en padopon pusi hadak kedo arat atum pen chethanpon. Lapen penang an arat atum ke NGO pulote kerap asong atum tangdet le, lasi anam ke-en-edet nangpo ma pusi chethan sai nangdolo. Kadokave longthu keronpon, longthu 260 an do. Laso longthu ronlaplo tangte sika 78,000 longponji pusi penang an arat atum kachethan nangdolo. Bonta, pherangke atum karju ahut, Holistic Life Transforming and Empowering Community Founder Joyhin Engleng kethan ateng pensi bangso longthu chuka hadak ke-en dam anam sika 250 lapen dak kevan keklem atum anam sika 50. Lasi kadokave sika 300 an enpon nangkoklo pusi field assistant pen than pachinipon. Neli NGO akam si klembom. NGO mention. Holistic Life Transforming and Empowering Community pu. Nang designation pilo? Arpu pilo nang dak klem? Neli field assistant. Field assistant. Mentu ningkan pen klem? 2022. Le pini ke rong ko-an nangtum laso pini gas longthu ron dong ke? Rong kep bak ron jam. Ko-an piece do? 260 piece do. Along de. Te la ke kejoi binong mande pini bhara bharu aphan pu nangtum enpon do ma? Oh, labang ke en nangkoklo. Mane labour ta dokok mati. Lapen gari bhara ta dokok. Lasi 50 rupees bang enlo. 50 rupees. Kali pini bang nangtum la keron ahut la rat atum aphan kipi ahut ko-an nangtum? 300 endelo. 300 endelo de. Hadak pen 250 van mati. Anke dak bang. Ke la 300 anoi pu bang nangtum a-funder si nangtoi ma mande nangtum ahin pensi? 300 en. Funder atum pen toi. Nangtum a-funder amen pilo? Joyhin Engleng. Joyhin Engleng. Lapen Manik Ronghang. Rutok Beypi lapen Sam Hanse arong. Lapen longthu isi longlo, lapen 300 lo poisa pidet. Anwar. Kejoi kali ma? Kejoi kali, 300. Choprang men chethapdun ta 50. Ke 350 lo di? 350. La nangtum ke-apply dun ahut pen non an ke chiklo jon ma, chiklo jon ni dam dolo? Chiklo jon thom ne dolo ba. Dolo. Homsora Terangpi. Nangli rong ke? Neli rong Sam Hanse arong. Sam Hanse arong. Te la labangso longthu ke NGO atum si ron bodi? Kalang iklo. Amen chini ma la NGO atum amen ke? Oho, neli chinidun-ik. Anam pen ma kejoi lo nang? Anam mane nelitum ha halaso document kepon o ahut hedi. Mane inut pen, mane mo longthu longlote 300 poisa si, chithik tu poisa le he. Amatsi 300 pini nelitum pidun. Oh, bang ko-an atum longji? Bang ko-an mane ladak arong ke phlikep ra phli pine pine bon ho tika. Labangso arong men song so? Sam Hanse arong. Sam Hanse arong. Labangso Panjan. Alongthu jongsi ke-en lo pute poisa pini mat pinang podi? Oh, lason ajar iklo. Lapen kebat ke en-e bodi? En-e, en-e. 300 ke di? 300. To, chalo. Labangso alongthu keron, nelitum ke neli rong hoi ne gaonbura hoi pen abang ke tangka poisa ko-an tong en ne neli chini ande, lake sar atum hi chinipo. Lasi bonta ene NGO pu don ke tangka abang ke en-edet si akeme ma, lapuson si neli kematha dam do. Te nangli long ma longde? Neli long iklo sa. Longlo. Kita tangka 300 pi longlo. Pi longlo isi, di? Isi. Isi vet di? Isi vet. rong asar. La nangtum Assam Hanse arong ke don ko-an atum la long thulongdun ma? Nelitum pini ene house abang ke 43 lo la. 43 lo. Kelong dolang ma mate lanvet la? Lanvet. Lanvet lagi. Te nanglitum, nangli rong asar seta nangli ke la long thu isi anam abang ke sika pharo thom tangka pinangkok ke? Oh, pinangkok lo sir. Non neli pilo. Bang nangji pulo neli pilo. Mon Rongpi, lapen neli la Holistic Life Transforming and Empowering Community labangso INGO alongsi mane cherapdun lapen ke media workers chot, neli thang chinidun, proses tame non itum la sar atum pen order ateng me itum la non laso balong thu abang itum non ron ponlonglo, mane itum aphrang pen la chiklo jon thom aphrang pen lo itum la Kaphir Up aphan itum vanglo. Lapen la anuttin tame nangkeplaidun atum anan tame nangplaidunlo lapen ke non labangso along thu tame ron ponlonglo lapen itum ta ning aronglo, mane labangso along thu. NGO amen pilo? NGO amen abang ke Holistic Life Transforming and Empowering Community. Nangli men tu kan si cherapdunlo dak? Neli chuning August 15 pen. Sorry, October 15 pen. Pini ke nangtum pen kethe atum vang ma dak? Pini itum along pen akethe abang ke vangve he. Alangtum te labangso nangliphan ithe alam karju abang la, no? Lasi la pharo thom anam ke-en abang ke koson ke la nangtum gari bhara putong nangtum na, sar atum nangtum aphan than ma te koson la? Oh, lason lo la pharo thom abang he di. Mane itum la gari apharman, gari anam pen la. Ko-an lo van ke? Itum 260, 61 piece van ke. Ante la ko ladak pen ke la pharo thom enveng nai puma mande. Oh, kalang. Aphilo kati bok lapuson do. Lake kalilo kadokave ta hadak pen order ateng lo. 300 abang ke. Jong he helo sita lan lo. Oh, jong he helo sita pharo thom. Kalang lo, pharo thom lo. La nangtum pini a-founder, NGO founder amen pilo? Joyhin Engleng. Joyhin Engleng. Kalang. Ahem nang la? Ahem abang ke Diphu ba. Diphu di. Nangtum labangso pini NGO mentu pen ningkan mana khuli ke? Labangso NGO komantu pen mentu chinine, office ta neli kejoin dun abang ke chuning October 15 pensi join dun. Pini rong an ron pon la? Pini abang ke dak Panjan non ron ponlo lapen ke Hirhiri ta itum ron ponji pusi mathalo. Dak ron eta ko ron thulang bodi. Kalang ron pon bombo itum. Te la Nilip chot pen akaprek angtan along same la keron ponji aphan nangtum kachesik dun? Itum abang ke angtan abang ke chesik ave sitame la Nilip angkang an abang ke itum ron pon lagi pusi heri chesik pon itum. Dolo.